ចម្រើនពរដល់ញោមអ្នកចូលរួមមើលស្វាយបង្គំគុណចាស់ពុំចូលរួមស្ដាប់ផងទៀតខ្ញុំកណាអាត្មាធ្វើការឡាយពីខេត្តសៀមរាបទៅមកនិមន្តបុណ្យវត្តលោកគ្រូចន្ទជនទីមានជ័យផងមកសៀមរាបផងនៅខាងសៀមរាបនេះកម្មវិធីបោះបាយបិណ្ឌរបស់វត្តមួយចំនួននោះច្រើនមែនទែនច្រើនប្លែកខុសពីវត្តដែលខ្ញុំកណានៅជាពិសេសវត្តប្រដាក់វត្តប្រដាក់ខេត្តសៀមរាបនេះអ្នកបោះបាយបិណ្ឌច្រើនណាស់លោកថាក្នុងមួយថ្ងៃយ៉ាងតិចក៏500អ្នកដែរនេះជាចំនួនតិចផងទេមានច្រើនទៀតនឹងទៀតបើអនបំផុតនោះ2ទៅ300នេះជាចំនួននេះអ្នកបោះបាយបិណ្ឌណាគឺខាងសៀមរាបឃើញថានិយមមែនទែនខាងបោះបាយបិណ្ឌកាលទៅទីមានជ័យនោះក៏មានអ្នកបោះបាយបិណ្ឌច្រើនដែរហើយជាអ្នកឃើញថាប្រសិនបើថ្ងៃក្រោយយើងដូរការបោះបាយបិណ្ឌពីការយកបាយទៅទេនឹងបញ្ចុះបញ្ចូលគាត់យ៉ាងម៉េចឲ្យក្មេងគាត់មកស្ដាប់ធម៌ភិក្ខុយុបហើយនឹងយកកអីខ្លះទៅមករៃគេចូលគ្នាតាំងពីវេនបិណ្ឌទី1ចង់បង្ហើយក្រោយយើងវិកខ្ចប់យកកទៅចែកអ្នកស្រុកឲ្យលោកមេភូមិហើយគណៈកម្មការវត្តគ្រូចារតការកត់ឈ្មោះអ្នកក្រនៅក្នុងភូមិអ្នកស្រុកយកចែកពួកគាត់នឹងជាល្អបណ្ណាបើធ្វើបែបហ្នឹងវាជួយខ្មែរយើងមានតំណែងតំណងគុណស្រ័យលើគ្នាច្រើនលោកគ្រូនិមន្តទៅវិញនៅទីនៅនៅវត្តបដាឥឡូវពួកនៅវត្តបដាមកមើលបោះបាយបិណ្ឌព្រឹកនេះចាំមើលតើគេអោឡារឹកប៉ុណ្ណាក្នុងវត្តបដានេះឬលោកប្រាប់ថាមិនក្រោម500អ្នកទេមានច្រើនយ៉ាងឡើងទៀតកំពុងអង្គុយគិតរងបញ្ចុះបញ្ចូលលោកយ៉ាងម៉េចឲ្យអ្នកស្រុកខាងបដានេះយកកមករៃគ្នាថ្ងៃក្រោយណាកែខៃតិចទៅតោះមកយើងយកអង្គច្រកបាវហ្នឹងយកទៅចែកអ្នកភូមិដែលគាត់ក្របែបហ្នឹងអ្នកគ្រប់គ្នាគិតមើលទី1វាធ្វើឲ្យខ្មែរយើងមានតំណងល្អគ្នារឿងគុណស្រ័យមនុស្សតើមានគុណស្រ័យគ្នាវាជួយកាត់បន្ថយនៅអាភិបល្អកក្នុងចិត្តចង់ឆ្លោះគ្នាឧបាក់ឆ្លោះដែរមិនចេះតែហុចឲ្យអញចឹងថ្ងៃក្រោយរកឆ្លោះឃើញទេយកមកដូនតាយើងពីដើមចេះតែហុចគ្នាអាត្រង់កន្លែងហ្នឹងយើងគិតថាវាជារឿងធម្មតាទេអ្នកក្បែរខាងគេហុចគ្នាអញ្ចឹងប៉ុន្តែវាមានក្តីសំខាន់ប៉ុណ្ណាទៅវាជួយឲ្យមនុស្សសើចឆ្លោះមនុស្សតាមានអារម្មណ៍ថាមកខាងទៀតជាស្អីនឹងខ្លួនយូរយូរទៅវាដូចមានអារម្មណ៍ថាដូចខ្លួនឯងអញ្ចឹងខ្ញុំដែរឃើញមិនណាអ្នកណាមួយឈួនគួយឆ្លោះខ្លួនឯងអញ្ចឹងអ្នកណាមួយឆ្លោះដៃឆ្លោះជើងខ្លួនឯងមានទេខ្ញុំមានមនុស្សសាយសាទឆ្លោះមួយដៃជើងខ្លួនឯងខ្ញុំអ្នកស្ដាប់យល់ទេអាឡៃនិយាយពីនេះពីនោះពី3ម៉ាត់ឯងស្ដាប់ឯងខ្ញុំដែលឃើញមនុស្សណាមួយឆ្លងដៃជើងខ្លួនឯងជេរដៃជេរជើងឆ្លោះប្រកែកដើមផលប្រយោជន៍ចំណែងដៃជើងរបស់ខ្លួនឯងអារម្មណ៍ពិតចំណែងដៃចំណែងជើងចំណែងក្បាលមានទេបែបហ្នឹងបើមានវាមនុស្សគ្រប់ទឹកមែនអត់មនុស្សជាលាណាទៅចំណែងដៃជើងខ្លួនឯងដូចគ្នាខ្ញុំប្រសិនបើយើងរាប់បុគ្គលដែលនៅចិត្តខាងក្បែរយើងនឹងរាប់អានដោយស្មោះត្រង់រហូតដល់កើតអារម្មណ៍ថាអ្នកទាំងអស់នឹងជាញាតិវាពិបាកឆ្លោះហើយមែនអត់វាពិបាកនឹងចិត្តណែនរួមទាំងពិបាកនឹងគេបង្វាញ់ទៀតហើយបើទោះបីថាវាមានខ្លះទៅចុះមានរារ៉បចង្អៀតចង្អល់ទើសទាល់គ្នាក៏វាទៅធំអត់កើតទេមែនអត់អាធំមកជាតូចអាតូចល្មមបាត់បណ្ដោយខ្ជិលណាស់មានថាអញ្ចឹងអឺនេះឯងខ្ជិលត្មងពូហេតុអីពូមានអារម្មណ៍មិនឆ្ងាយពីខ្លួនណាដូចញាតិអញ្ចឹងដូនតារបស់យើងក៏បង្កើតវប្បធម៌ឲ្យមនុស្សចេះហុចឲ្យគ្នាហុចឲ្យគ្នាយូរយូរទៅអ្នកភូមិអ្នកផ្ទះរបងជាមួយគ្នានោះវាមានអារម្មណ៍សាសនាគ្នាខ្លាំងរហូតដល់ជារោគការឆ្លោះប្រកែកគ្នាដល់កើតបាត់មុខមួយរយៈគុណចាស់មិនដែលឃើញឡាយមកវាខ្ជិលឡាយស្អប់មុខអ្នកស្រុកឡាយទៅរកអីយាយកើតទាំងទ្រូងពេក
đã bên chạy rừng tăng trung tới việc toàn năng lục bù lục minh lục dây lục ta lục chấm tiêu ai đom để chôn bờ nó ai tham khai anh toàn qua đó bên là việc phía bây giờ chạy nhà một trở lại thôi nhưng khơi lại đường CLV ngày môn này lại hai bạn em mình ban phải giỏi là đáp lại bằng ban là rom rồi lo lại đấy chơi vào rồi thì cả môn nó mình tham lại lại lâu ta lại rừng và đây và quân bỏ lật nó cả trên màu thay thay màu ai của tăng trung vì của phạm tới thập phu tê ở đây cái rừng địa phương tê và nó cả nó ngay cái chữ ai cái chữ ai bên nữa chữ tăng đạch bấm dài mà trong bằng hơi cái đó mà đây mà lời nó cuối cho cắt to vì tôi chê cái gì là chê tà lộ chứ nó lược lúc thì chê lộ lúc tê đây là bọn chơi làm tới tê bạch tật bạch lấy cái đấy cho cả đá máy này tao coi tao càng này mà cái chụp tê tao chờ lại sẽ đóng tôi bị ngọp nhau thế mạch bạp như thế cái đường chích bởi đây go về trong đá nhộm mày chứ cái đường tật đường đầy luôn để biết cả bài chương với biết cả bài chơi để cho mình thầm ra thì và nó phải nhà hàng rõ nó tròn chương phải cao dụng đăng ký vì cả bài dụng đăng chương vì tiếp về tới vì thừa ở dương vừa thấy kìa còn lại với tàu đó là dây sắt thì mình gãy vậy trong cà phê với kêu cái đấy nhôm sụt thôn vì của bạn đây nhôm bờ bờ còn là tê là thò là á nó quá tê mà có điện trả đấy nè mà châu không điện tập bồ đắc na ta bạn điện phải lộn cái đấy chẳng bạn mà tập lọp điện đường sừng cung với những điện được cồn khmê nhưng bên trên đây nè điện thì bụi khmê khmê như điện toàn cái phòng rồi đấy bộ bùa máu điện tập hàng giả sơn nào bờ tê là thò mà mình bạn thì và là chặt bị tăng trung hay khơi nhà bộ phục bài nhà với mấy đường sơn nào thế trọng nhớ nó với đường chia ta rương đại thừa dương ca tốt mà mấy rương sát sát pro mang được y tế này nhung có một mên mông phi chôn để bạn để bắt nó sát sát nó chỉ mua hai thừa cái máy nó đòn đạp đây à đúng gì chuyện tiền lệ đã thôi thừa còn thông phê lúc đó bạn lo à anh khơi này dây ta pro mang cảm hộp chứ nưa à nó anh khơi này và đã thằng ngon nó không biết được tiền cái máy về tên đi à nó thì chui ta và là thông nó là rương tế đây hay dương cả tuần có được ra một tí thì chẳng vì thuyết lẽ sao mà anh cơ mà dương vì nó đi ra trở đất bồ rồi dương tụi hoa ruộng kia đúng không chạp bà đàm bà tốt liếm cùng nhóm công trận đấu cho trận bà tốt nà kia nhóm chạp bà đàm bà tốt liếm cứ bà tốt bị khu này thôi mà anh dương vì mình gần này cô dọc xa vì bà đã xa chạy cho mình bà tê với nó mà vì anh phải nhắc mất nó bà tiên bà phục bà tốt bị khu này tới là nó có đánh ngựa một bàn khác bà tập vạp lang cùi vấn đề mò vì can pol ra thế nào của phụng đơn cãi nữa khả năng tham mò vì can pro mang khả năng tham mò vì mê đặc nom a mê đặc nom vì miền chừng này nó đang thông này vẫn vì miền mò vì nông sót đi miền mò vì tự vi nè khả năng mò tập vì này mò vì lại on a mò vì lại đây vẫn mò vì miền mò vì lại sót đi mò vì anh này dương bầu châu nên tính nữa tính nữa u thọ là gì ta đứng tu vậy chỗ đứng xin chưa dương mưa trời đất dương tăng kia là na kia cho nâu sập cho chân nó sắp xa mà nhóm được đáy mùi mới miền khám ai nào mùi đây chân nó sắp xa đến sâu đó nhóm gần nào miền cho rất châu chất sắp xa đến sâu định lộ bỏ hào trong ta mưa trong ta an miền đó đó cũng tha từ sắp xa na thầm ai cũng bên chân nó sắp xa đây bàn tay rương rương khá nữa dược thật hỏi đòi muốn mà trong đăng hoang đạp mình đạp an mình an tam đàn mình tam đàn là thầm ai lực lực rừng gặp lại tú mua bên là đạp tú về chơi trận đây nè rừng được bờ đại cùng bên facebook này cha nam mượn miền hệ mùi nó quát dọc video trong video nó về miền chìm luôn và cay nia rôn tràn nia từ bầu của viên con cầm lăng và đạp vào bột đôi chỉ thể hiện đang thể hiện và được nòng video nó về chỉ video chuyên chuyện phun mía đi thể hiện phun mía đang thể hiện chân phải chỉ chìm luôn nia rừng tồn tại này rồi có rừng sợi đắng ấy bạn đang thật chất nông phùng miệng thì xa phùng miệng chứ bà rồi như tơ rồi như màu ấy khơi nhằm mặt khác đôi chìa tranh biệt mặt khác chỉ thể hiện đấy phần bữa tôi được khai thể hiện mặt khác thì tơ đồng lộ mình đắng ấy vì đâu nó phổ biến hệ bầm bồn mà chẳng luôn nó dấu vì đâu nó một bằng hàng
bộ bằng hai ta khơi nhé, khơi nhé, mưa lá ở thà là mưa lá ở tư và pro ta sẽ cùng vuốn ạ chẳng còn vuốn lại vuốn lớn lớn tật đầy luôn ấy nhá có thời cả đất nè à đẹp phong nó vừa vô mà phong trong này nè nó bị đã cho mưa vừa vô thà nâng lá cái nâng vuốn lá cái nâng vuốn đó về miền miền mai mà chúng luôn nó còn châu tôi cảm ơn còn châu tôi cảm ơn thảo còn bạch ăn là sao ấy mà đồ quát cứ bạch ăn là sao bạch mười tượng quan mỏng châu cảm ơn giờ mỏng mày chưa ngơ anh cô nào thì thợ bạc chẳng thế hai đứa bạn chỉ thợ bạc chẳng đây tôi cảm ơn nó bật lên giờ mỏng ta đang mày cái thợ bạc làm thợ bạc được tôi đại nó cũng đang nơi nào Grab tầm biên Việt Nam mà nẹt còn châu tôi cảm ơn còn châu tôi to đang còn to tham bạch rồi còn to thà ai nhá tả so mà thằng an phong ai sẽ làm chuyện đấy tả so ai ai mà thằng an phong hay còn thay ai luôn nơi chỉ mà luôn thế ai không luôn nơi thế ai chưa không ai nữa còn tệ sẽ làm chuyện ai nữa tả so ai mà thằng an phong hay ai không luôn nơi thế nhưng gần mưa tự lụi không ai về đâu mà ấy phôi phôi sai chứ ấy bị cái gì không nhưng mà rừng không rừng trâu nó cùng nó miền so miền khăm ai thôi nó phải dương chế chế ao từng lại lưới ca tam đa nó của so với khăm ai mới nhớ anh na có bọt chiết khla với có bọt mấy anh na cắt tất cắt đấy nó cắt tất cắt đấy mấy anh mưa bên tỉnh mưa chân này về mưa với đại ngọt tơ nào vậy ớt phó đang từ ly tông nhá miền tà dương tê đây mình lụa đom cái tệ cái đại bên ông chạy ha này hà chiết lộ bùa chăn bay bằng khăn bay ở tà lanh tận đây ban bài anh đăng ta chơi vô đôi bông cô bông của bay thôi miền nam dạy ban đây bông bông hơn đằng để hiện dây với cuộc không toàn là sao biết nay anh lo mấy đâu quên tư anh ai định bữa mẹ tha chẳng thì người tha chơi tập ra cắt này anh cho ra tôi đúng không nè thử ấy bảo bảo cho không đáp kia đáp ai không à lúc đó bắt cài này mai rồi chúng mà thả giảm na giờ mưa mưa tăng phi chợ đất chẳng là dùng tăng phi chợ đất chẳng là ngay từ rung rương sấy lúc đấy thôi ngay từ đầu phiền rung rương sấy bớt tăng phi chẳng là hai tập pháp láng quỳ bớt tu họ bị đạp bần bạn thuê mai nâng đặt nom từ bụng ruồi từ nưa là thả bảo bị vọt sát na kia mình mưa phong anh co sang cột thâu ma là thả bảo bị bảo bị dưới nó prum man đó cầu rúp đồ ta anh ông bị tui tên anh ông rừng sát sna rừng phổ mạnh rừng và thọ rừng ấy đôi cầm rau bàn tay nhóc ạ đôi cầm rau bàn tay và tóc với lơ tu bệ luôn tu tay tu bàn rừng này vô bãi chết đi rừng này vô bãi chết đi thì chưa hộp thông á rừng này vô bãi chết đôi tu bàn tay hay rừng của bây ni thì liêm tự loại rừng sát sna đôi cầm rau bàn tay nhiều mưa cầm rau bàn tay ná vì đại tư thông ấy đó bà nóng dạng bạn tham ăn vậy thả vì cả bệnh hại vì dương được đòi chúng ta vì nếu vua bà đào trên bị mưa bị bập hụt luôn ấy chứ hỏi đến tâm lăng thay vì ông bị ăn trong bị on chứ bà đào bị ăn đằng phong bữa độ tập luôn anh chào quỳ rất là mơ vì thế này mơ bị ăn đâu mở bên quỳ trên đây như cái mà từ đây học kê không quỳ trên đây như cái mai mai ăn lấy và màn rồi chắp để giá nụ để giá đâu ở đây giá vì ở đây vì em lại đang khâu ấy nhưng mà bạn nó khi gần nào ta na rồi chứ giá chứ chẳng là bạn còn là chơi chẳng khay thả dương lạnh tật là lạnh đây châu rùm được ấy cả đói ở cái chế mưa chế an chế đập chế tạm đàn rộng so rộng mai sân mưa còn phải nhập tới nào với thì má của mình lại đi rừng nồng lại lại đấy à buồn chơi rừng đạm bần nhôm sẽ đạp bao nhiêu mưa vọt vào đạn đi vọt vẹt đạn lại của buồn đâu vọt vào đạn nè bỏ bảy bần nó không bên màu mình cầm phàm rồi nè nữa cô trẻ cất thả dần bài dương cài khai về mặt tích nhất và một thoa từ liềm từ lọp dương cài khai về mặt tích đấy giờ cả cài phụ quạt đạp thoa mà đó nghe bộ quạt là guru chan từ chốn quạt nơi quạt cha nơi quạt cả đàn cha nơi tìm mình cháy luôn còn đọt màu vì thả bóng phạm bỏ bài bần chẳng muốn nâng nam mà ông cúi đạp từng ngoài luôn miền là càng dây mùi mây mây nó bụi với bót chương sẽ đạp với đôi chỉ cài từ lọp mùi thang mây mây mà đạp thoa về nhận về dụng dùng không nó phải tạm không đi luôn tăng không bền tăng ấy tôi thông thông dụ một chút mong quỳ cạn bài mà đẹp mà chan mong quỳ bỏ tiếng sẽ đạp lô đạp bị chơi bị sẽ đam
đó mau cũng nó ra tao bỏ bay tao pru tao chẳng thấy hay sao bây giờ cái khai viên mình tích á định bọn đi sẽ đám hay phụ quạt cho co máu và tao mới dừng dừng co nó từ chỗ bài chỗ cái rong thấy cho tôi chạy nhặt phùng nó không có được này dưới này nó thả miền mà nụ lộ mà chúng nó sạch chuyện để cao ê vẹn cao chiều mà nụ anh kê trong men ấy vẫn tay ru nơi nó đọc tại bài hôm bàn phong đọc tại cái lịch vẹn trong trang bàn phong ăn miền tì chùm đó ăn miền nhiệt na rộp an tê rồi nơi miền tật sẽ định miền tật liên anh à thà lục chặt tục thán đi chìa mà nụ sập rai nó không phải bọn mình bền bư nghe ấy hỏi ai hai lần thả phải tê bàn tay đại cả bệnh thiếp rồi nơi miền tật sẽ định liên chìa bà chạm đôi phải chẳng phải nó phải bọn để lục bình dối cư chẳng nhiều mà bây giờ vô cầm nịch tròn tình năng một kết đó lúc bằng riêng nói dưỡng xong cửa mà nó đẹp sau chứ bởi vì này là rưỡng bài bần bỏ dưỡng đúng thèm được cài cho coi mà rơi chỗ nếu dùng dùm mày thảo phụ thổ nè chưa kết lấy nhà bột lấy tao đã bấn bàm đọc ngay vậy mà ngày mà đẹp ta mà gặp phong rưu gà lạc gặp phong tới chỗ có rong chỗ bê tới bàm đọc ngay bởi mạng phụ thổ mới dưỡng vô viên tự chạy tạm bà chi mua nẹ cro và chạm phùm bao dưỡng dùng xã với dùng dân bù dân là nhôm nam biết là tập bộ ai chui cái bọt tên chẳng bạn xã tự sập cụ trả tại ca sập mê bọt này lột thương chẳng dù thì chạy chẳng ai mê phôm nè chạy ai cả cam ca nè chạy nè sắp đọc viên tập tuôn con trai bị khí nhôm ai mà nuôi tập tuôn con trai khí nế thamai cả bông dây bởi phía lời chật nhôm ra bạc vì khí mê mà nuôi chua đến ná thì chua cho mũi đáy chư rồi này thì mà nuôi nửa cơ bài khí nế bà bộ rộp khí nế khlang tư khlang tư ai bị chạy đọc khí nế khlang tư vì mê rộm sát là khí ai nhôm hai bờ miền rong sạt tắc này anh thấy là mờ lực lên nhau hai bờ miền rong tắc này anh thấy là bộ rừng bị chìm biển chưa nè đang từ đã không nhớ ấy bờ này từ từ bờ chơi nhớ ấy nè nè anh đi từ đây từ cả đam ấy cho mui vì ấy là mờ nó sạt này anh nè sạt phù mình anh sạt bông bông anh nè mà đâu na được bao cày mui luôn anh nhưng mà đâu na thì do chỉ là cái đây cái đam mui luôn này mà đấy chung mà đâu na từ bờ chơi nhưng mui đại chương luôn này đôi khi nè dừng đời mình đã chật khang cho nó chương vua chương đời bài khang mùi kia ta tôi còn bây giờ bị kia dù tới tạo rộp kia trên dưới tràn tới của bạn xuống kia trong bãi của bạn đấy nhộn tôi với nhau bụi sao môi đẹp sơn mình đã đâu nếu rồi bãi chứ sao ta mà tới những thuốc bưng cái bộ rộp ăn thì chết của bạn phải bụi sao chứ kia đùm lên chẳng ta kia đùm lên tạm dạ cảm bài và như khi vô rừng bây giờ mày muốn sẽ đại dụng bà cài vòng rộng luôn hai bên đây hai vì nó giờ mà cùng châu kia khai thì chuyện này chạy nhưng mưa sôi giờ ban ban thì bây giờ mà từ mưa cầu vật nghe mình từ mưa thì châu mưa mì tuột quật và cái bông rung rung mì tuột mũi sang sang là sang sang đặt mũi mì tuột mũi sang sang đặt trái mũi nó bòn mũi ở đặt ao nó quật và cái bông châu mấy tại hai mì tuột nó ngồi ở miền gầm đất chuyện thì chôm rung đi thà thà dương nó tức đây thà mũi thì dương phụ thà mũi nó ở mình ở cầu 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 cũng không có bóng nữa mà vì bọn bạc cai cũng rụm rụm nhau bàn về bảo ông thông nhưng mà bơm cơ quật nhưng mà bơm sàn cơ quật là phải kháng được bồn chia hàng được bồn nữa cái đó cái miếng rụm rụm lại sẽ đặt cho cái nôm xe vào bát từ miền sài sơn miền bắc hà kỳ miền bộ mình tây miền bảo hạt bắc kê miền bắc kru đi bắc kru nôm miền con tọp phải đánh cho tới nó miền về tọp mùi bị bay bồn pram ô tham gia trận bơm về tọp thì mùi thì pì thì bay tôi bảo nè bổn bổn thần tọa mê tọa bộc cho mùi nó đại bát thai mùi tiền bát hơi chế chế tre varaman sợi bì rên tre ti bát tệ varaman chế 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 sang hạ varaman rana sợi chế chế chốt thiê varaman vi rạ chốt thiê varaman rana vi rạ varaman to nè sô ra ti bát tệ varaman rạ bát tân tre varaman hô hai tờ rì chế tre varaman sợi viền tria brahman to của tôi nên là đo nó về tọa mà vi lô vô về tọa chạy sang hạ brahman sẽ giam cọc trong còi mà phê ru khởi thảo bằng cái bộ ruộng luôn đã về còi còi mới dừng lại đây đang mua lại đấy tại trên biển mua lại rừng game bảy bạn anh à chạy thông tới cho tôi để xa game bảy bảy đang bay bay cả lăng ở bảy bạn bán phơi mà luôn vô nghề khác có bệ chàng nếu có thể bị sập nó từ tận ác sập tận đằng từ tận ác sập tận đằng từ tận ác bạc cả rừng vật tận đằng từ tận ác bạc cả rừng bạc lòng bạc cả tận đằng ao phụ cầm nông việt tựu lắm rừng sập đi mùi rừng đại qua cá vật đi bay rừng đại mình ao hay phò cho bà loan đi bay
rương đại kinh phải giỏi này buồn rương đại ba cái rương cài rì côn kia này còn phải lịch khao lại cột cái giờ mà dây đi pram bằng riêng mà nó ai chọn cho bẹn đi vào môi bằng riêng mà nó ai và chơi đi bờ đã bị cái chọn cái gì anh đang dương du tới nè bà nhà đang chơi đơn tới ai giờ tôi chơi đơn tới là đập họ lại bán máu to lắm rồi cái dây đi làm má này dọn mày nó sợ bụi bực công viên bực bay này đã bần từ liêm từ lọ em mọc sạp cho là tiết á ôi mà nó thì bần nào thế điện nhung bẩm lại thập bộ dương miền phụ miền bạ và bần nắng nắng nọ rõ mấy bực công viên ba và thua cả đà nâng một chuỗi sạp cho là á anh phải kháng CPP cái đây kháng CNOP à liệt so cái đây kháng LP cái đây kháng ná PP kháng ná cái đây đó về chỗ đó đường ba và thua mình lại trao thôi vẫn chắc này mình tới quật đó nè miền kia miền ấy đấy miền nâng khá thế để chọn bọn nó bọn bạn nhưng không nên không quyền kháng ná đi công dân miền rom nâng khá nơi đi à gồm mở chung cái này từ phải đã bần rùm cái này số thô rùm cái này bài bài bỏ bài bần rùm cái này nâng khá loạn trong này bởi công tạm biên là nâng khá à. Mà lại chưa rùi nơi tạm tiền nâng chồng bộ là hô tăng khá nông chất tăng khá nông văn nạ xong cùng tăng ca nghe đôi đây bài cả hai dặm ngay bàn nâng chui chồng khá đi mẹ rưu bê chụp phải dư dương bàn bình thật đó. Đã sắp mấy bạn đang chọn nhôm chỗ quạt nhôm biên đơn đi cả quạt kháng nà chẳng biên đấy đã bẩn nó bỏ nà kì bỏ bạc kháng nà đấy đã bẩn họ đấy cho chỗ nắm bỏ bạc kháng nà đấy họ thích cho chỗ nắm bỏ mài thằng quạt bạc kháng nà của chỗ nắm đấy ông túc bỏ kháng nà đấy họ đi biên kháng nà đi mấy đấy nhôm dương được sao là nâng khá đáy để chơi hai người một mươi một kia chứ bực công thẩm biên là nâng tiền ông tăng dễ dàng nà thế bộ hôm nay thẩm biên kia sọp ngay thẩm biên kia bạn của khang nà nâng địa ca thôi bây mình tranh một chóng của rong phạm ở chẳng này mình trầm tâm nóng là miền ai đo xe kia này tiết của chẳng này nào đây anh ai đo khăn đấy anh ai đo khăn nó hero của nhóm ta về Facebook nữa cả nhà đi luộc luôn được nóng chật mà đẹp nó bà là nóng màu thay một tiết còn chùi bài tu đi xây chẳng nhóm thì dùng khang này nhóm thì dùng khang nó khang nó khang này khang nó khang nó dương kia tu ấy gặp phải chứ đó bây giờ đặt nom tới ai tới bốc ai chứ nó đặt nom tới khom sẽ đây sẽ đá tu ấy chui bò rọt ấy chẳng ra ăn được lúc được như thế nào về đây khang này đâu nhưng mà phụ giữa đuôi luôn nơi châu cò kia được đăng luôn nhé luôn nơi miền rong thằng đuôi châu cò kia vẫn là đăng luôn còn trẻ sòng phải anh châu cò kia mình đăng châu cò kia đừng đăng luôn là mình định đôi nhiều đôi miệng rọc hẹp luôn rong rong thằng anh luôn nó đi cái bộ châu con kia mình miền về khắp ra thay đổi mẹ này mà với anh luôn ấy nhé tại miền về khắp thì rong rạp chẳng anh nó đi châu con kia bên châu con là bên châu con đó nên châu là bên kia trong bán luôn nơi à mình bạch châu này cho nó tụi bây thật trâu của trâu xe như này trâu trâu xe như thò à bởi thà thò ấy thò ấy thì thò tôi được biên thôi bởi thò na đây mình tên được biên ấy chè thò ấy màu thường cùng dây dây nó à nó cùng trâu mấy anh là tập than mấy bạn là bậc guru gì cái này à than gì này thôi anh tập than khăn đó anh tập than khăn đây pasana có chẳng đại bờ bậc chư đi pasana pasana guru luôn anh đi pasana đây bạn pasana guru đi bậc chư đi thọ mà thật thọ mà thật anh khăn đó đồng chắc nhau mà anh đồng chắc khăn đó thật gì này được châu cò cái chẳng mà luôn được chết coi chẳng này đập nó đập nó thật này anh thật là khi anh quay mơ tập profile biết đăng kia khi khăn à từ khăn đó đây anh nhảy lên chế bạc cái khăn này anh nhận trắng cái nào mưa mưa thứ phụ dương đi châu còn thì tăng bị cào cơ mà luôn ta chứ là ngày nào rồi tao nói phải cứ gì thứ mai cái bông dây tháp bờ công biên là tao liêm tao lo ba bát thoa bên đi làm vợ chón nè phải chứ khăn à khăn trên lưng chân nè dọc ngày bàn là phụ đang tụt ta tao lẹ chào lắc lắc tới để lời đã bần chẳng này nhóm à rừng tật rừng đây rừng na vô là luôn anh lan chết phần đây tổng đông dân được buồn profile ấy cái đây đầu tiên là đã profile từ quận thần bần thì đập bay đập bốn này chặt pháo đây bé đấy chúng còn bạn là đang làm một chui vào lọp của mày bay kia bởi công tâm dân vinh đang làm bạn này cặp bông anh dây ở nhôm sẽ đập lự rừng vọt và đạn này nó xin mềm này mình về cho một bộ bài bần thì bây giờ cầm ra rồi này thì hãy đô một cái lâu trái mình tên dân bảo ai phụ quạt dân co mà hỏi dân co mà rây nữa nè
bài bắn có bài bắn dương co mà phong thì chế độ còng chế độ bài của tọa mọi chạy để sọc bằng cả và thua chạy bẹp này để sọc của bạn chụp đi hơi pro hạt ấy pro mà đẹp sao sọc tôi con trai này sọc tôi con trai này cho bạn chụp đi à hai mươi đô tập lại nhập an cái này giống của bạn bài đây của bạn bài bản tôi với mình thật xong mà luôn chơi tên là cái này bài nghe được chưa nghe được bài mà kể lực vì được rõ bọn nam mà đẹp chứ luôn ai nâng là đông đại mình lại đông đi tới chạp mà chạp tôi chồng mà tại vừa thật lọc tôi con trai vì nó bởi trong dây là có vì nó của bạn này và bạn chưa đấy là nơi cực này để mình dẫn đấy còn đùi mình giống anh score lắm cho ngày xóa thì bạn xóa đấy chứ nhôm xóa từ tôi con trai vì nó bởi kê bơ mặt hàng tiết tư của hồ nhôm ai xóa này đúng không và đi nói xóa mình thầm xóa nè tỏ tới anh xóa ở nhu nhập nhau nhớ xóa bà và đây từ bóng đáy bạn thì chạy xóa quần mấy vĩ đi rô xóa một cái chồng à rừng ca từ tôi bây giờ đó nếu bên bên chui nhé đồn tả dương một ca đã tổng lọc chui kia trong vùng không tê không phụ đất sản án gì về đường tiền gì về đường sẵn cả hạn gì vậy dư bị đám sổ bố ẩn nâng và bởi chia dương bị đám khăn thì sao bọn và cài cũng rụng luôn mình khăn thì sao bé chui thế để xa ai thì tê prong mạnh mẽ nê mình khăn để xa căn bộ đất sản ai bộ đất sản án đó đi có mình khăn để xa prong mạnh bé chả đào nấy mẹ nê lại bày đại ôn chui chứ nhé lấy xa mà đúng xa mày nông ghi biên cô ca bỏ kê để mà lực tùa giang bỏ bà mạc sạch xô rồi dạy bà mạng chắc nha hỏi tao của dương thật lăng khơi nha bóng biên biên cho nó bà cài không cao cùng luôn vì tọa tàn bọn nà nà bóng hai mô chỗ nhỏ vì tọa mùi mũi nữa nhưng thật lăng khơi thành chồng hãy còn biên nào bà thua sao cho nên vậy cho bàn rùm kìa mà đó dương là vì dương dương ở đó nóng bán việc luôn liền sọp ngày nó dây chỉ nìa ở cả tế vì dụ rừng ấy của bạn đây rừng khó rừng trời bạn dây tê tê sản ái nóng tê thật thua nóng tơ rừng tật đây nó cũng dây khó trời tàn dây tới chạy của ai được rừng CLV trong trong lực việc tê thẳng phải tập lâu quá rồi cho bạn đây cả một bàn dây rừng đâu ui sao tại ai đừng dây ai cho bài hỏi lô bài thì lô từ cả đây đăng lá nữa ở miền tây thì bài thì tập đây bốn đây bằng cùi phía ai lô nó bài gì kê cũng riêng bay đăng bạn thì dây trong bài việc trong prap tha việc trong cơ thể nó bài bài dây không dây trời chẳng vừa tha trời vừa trời tập vừa trong thời nữa vừa tha bị sai chế gì lv vừa trời lô sao mà sai chế chẳng này đỏ tư đã đây cơ thể nó khô đi vừa trong đấy nè tôi ta tạm biệt cho anh mình hà sa lan chiết tập biệt dây prap tha biệt nâng tê ai châu cò kê tê kê bị dội cả rừng tê anh prap sa ta ai nâng lại hôi lại trong nám phơ đi ai phơ đi biệt tê lại trong đúng không ạ tạm biệt tê cái tình hao đầu anh cui tập cất ở rừng ở bao chiết luôn ai đâu kê cầm riêng hao nhung cất ở cọ rừng chiết bóc luôn đó bên đâu chiết bóc mai na kê cầm riêng ấy rụp xuống là ngó đi mình xuống là mình là tham đào vô tham bị xuống rụp giáng này tại vì mình đàn ai cầm riêng dương tí sọp thằng ấy đi mình đại khơi đàn ai cầm riêng ấy miền mình đùng lòng không ai miền mình đùng lòng luôn thằng ai mình đang riêng ấy tí mình đại chơi miền đàn ai cầm riêng ấy tăng lộc tăng có sọ tăng có hoa còn thả bờ miền đàn ai game bài chất dương game tầm đại ca đã game rob an game hai đâu tập năng còn lăng một lăng ấy tầm đại khơi đàn ai cầm riêng tray đàn ai cầm riêng để cho ca nó ọt phong miền là quận mà lòng ai mình phong nên khơi cầm riêng giấy nó ăn giống đây ở trên dây so mang trai dân an luôn kì cầm riêm hai bàn tiền trong chẳng to chua đấy ấy đúng không ạ đấy bạch bạp cái đường khmer so bán đấy to chua lọp lọp tạm thế trong ạ bạch khoản bạch bạp bạch pro thế đúng bàn kia mình cầm riêm chắc này cúi thật cất ở cọ ông sọc ai khang pi cất ở cọ ông sọc ai khang pi lâu đó chẳng lâu đó cả ruộng ấy cả ruộng được thả sọc nâng ai dây so khmer bán mà bạp địa bàn này bảo đàn na chơi từng dây bẹp đi bẹp nút với tôi thấy cái prà có thể quay rồi như trong với nhé thì mua về bảo mặt tất chất bom mà nút bảo mặt trong ná bảo mặt trong tham mà nút nó vừa mãi từng dây chẳng luôn ấy tôi chơi chưa trả lên chẳng này thì bây bảo mặt tất chất bảo tê bọc luôn bảo mặt sau này sọc bảo tê bọc luôn ta to thấy cái gầm riêng kia rồi như bàn dây trong cái nhé cái đó khó lắm trong à nâng pro rừng ấy pro rừng cả ta mình châu chất tạm đan mình châu chất xuống non chỗ chật mơ chỗ chật bị nứt sọp là nắp cặp mục mà sạp là nung
lạnh nhà na cặp một tơ non anh nông hôi này nhôm cứ chia trả đất để thua anh cơ nó bị liệt luôn hết na anh nông hôi ật mền mò bị put thô thế ật mền mò bị rum man nhô ấy thế ở đây ật mền mò bị put thế này nhôm đầu tài dương put rum man put rum man nhôm bao nhiêu hôi nhôm xem anh là tại anh cơ rung rương nâng rum man vậy tại anh cơ rung nâng put đây chạy vào man tìm pearl luôn rung rương chiêu số để chạy vào man tìm pearl phong cào một tiếng nó có put đây put đất nào vậy giờ đại chiến biển pô thì sạt miền ấy đường phải thì bàn tay của put đây nông thuộc về đây cho dương cốt đại mình gặp bệnh là chẳng áo mò bị ấy nhá mền mồi cốt đại mò bị ấy nhá nhông nhông sợ máy rô manh này tài anh sâu rượu bàn màn tìm bí rô manh tài cho là rô manh này miền trò bị nè mình cùng khơi chơi nè thả bảo vệ rực ấy rực trong nà tới đây con rực trong dương rong nhé tổng o thằng kia mấy sau bây giờ rừng gặp bí gặp bộ chả đặt tui tài mũ thô chả đặt thả bảo chồng sọp là nà mà đẹp của mưa thả vì dân mạch vừa không mấy chồng của mưa cái này vừa không mạch vậy là quạt nó là lưu thả khó và là tròn tròn thao việc cọ bết và nó vì lại càng càng nghĩ chết đó chẳng có mơ bị đáy nó cọ xây cái à rồi tôi việc càng càng nghĩ chết nói bằng anh ta mơ vì cọ xây là cái lô vì nòm anh ta nà chẳng ạ à, không à không ai lưu chú bèn sao bà không sao biết lô cũng đông dông ạ không sao bạch mơ là khơi tầm bụng sọp à bộ tọa bình trong mấy tiền từ đầu là châu trận đồng nà lại châu trận từ ngọt là nông tầng và tôi mắc cả rưỡi hôm đang chơi này đang tại vì hay à hay à hay à để chơi đã tập còn hai cái ca từ đường chứ nông ao dùng nông ao là ngay chỗ chỗ bàn mà rồi khi rồi ở nông chị đào nông ao để thuê dương đòn đạp ở dương ca rừng cream ở dương đòn đạp ở dương che bự tê ở dương từ bộ ruồi ở nông nhiều mưa thằng cô biết thằng giống cô biết thằng giống mình rung rương bàn mà tôi huế hai đứa bạn trẻ từ ca rừng cream hai đứa bạn bọn đập nón lên cả bất tử luôn này chứ đấy xa chứ tăng lơ đo lơ cao rồi bộ ai chơi đặt chẳng có lành dọp đó có lành dọp đó nó khó thật gây tê chạy láng sơn nụn đơn ca xe nụn để dùng xa thiên ảo để dùng xa xe rây để dùng để dùng tơ để dùng mó sơ tạ bộ đợt tê bằng riêng ai để dùng ngào cái cao bất tê tật này xa thiên ảo rốt nó có cạt làng màu tức là cà phía sơ đọc anh đây chạ nó chạ luôn ai có on phong cái đó bong phong của chế từ bên tiên cả màu nó sẽ bằng luôn cho đó bồn nó sợ là đẹp này hà chết đây bồn có thao con đẹp này hà chết đây nè bồn là bên chọn chim khmai đây bồn mà đai chôn chết thay bốc chôn chết chân chim khmai mà tóc miền phòng bồn chìm lấy đấy nhau nẹp bạ để vọt là chết này hà chết bắt đầu chim khmai mà tóc miền phòng bồn thế cho bạn đừng đại bác con hàng thải bộc sai chân hay xạ cấu cạn bác lành cho mày này nhé cào một tiết mình biến thành kềm lọt đó lâu và nó kỳ vậy chưa thành nhóm nà là gần cạp đây nhóm tỏ tới là thầm anh gì xa thiên nà là gần cạp đây rừng sẽ điên kia rừng được việc giống sẽ điên điên đến tay cạp lâu cả đo ngày dương lột sol bởi chứ mình chấm nè đó chế hoa rương thì hai bởi nhôm nơi tập bắn to cho đất đi sai chẳng nè và sụp hẹo về thì chay sẽ lành sọp thổng bê và cả vì đất bị trả na và cả tạm đan và cả vi tầm lây và cả ai tầm lây của thọ tha lo ai đăng lo ai cõi đăng cọ đăng nón khỏi đăng thập vực không à cái này nào on đăng thập vực on cái này nãy đến đằng nòm thay vì chia chấm nói bỏ chia tế ở đằng thay vì chia chấm nói bỏ chia tế công từ bài chương đứng nâng bên sẽ gọi ai sẽ gọi ai trong tế à sẽ gọi ai chứ là anh đang ai nòm thay vì đi hay ai nhé sẽ gọi ai CLV à bị buột đấm bòn tổ đang gọi ai bỏ một cô cũng đang gọi ai chị Pre cái lô thà ruột vì cái nhám bỏ kê cái lô chị Pre tới vì bòn hà sắp bị thu thiêm men đập thần linh tam kê với ngựa bụng ruột ai ai tiên anh đi cái ai anh đâu cái ai ai nhà miền trời đất bảy đang có tụi bay ai đã tung phần này hà chiến khăm ai đang bay khăm ai cả đời ai đang cái cứ chỉ chôn plan khăm ai ai và plan đây phải giàu họ cứ chỉ chôn đây để châu nó không chôn để kia chọn bàn ai đang cứ chỉ tua chẳng ai để nó mới sống nó từ nam rồi viên trong ạ nhôm
đôi chân này á, tham ăn dễ dễ dùng vô thà rừng khăm mại bỏ rừng khăm mại dưỡng đi nè nó không có nạp về đây dùng chỉ chuẩn một hết nà dùng miền đất này cả bài nà dùng xóa phá lành vậy bài nà dùng dùng khơi nhập đó phải chết bài nà dùng quả mình có bài nà hỏi nà của phụ dương miền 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 thực hiện vì chạy mùi chỉ phải xếp cả biết chạy bài chạy thà à bởi khó bởi đang khó bởi trời bởi đang trời bởi thà chúng nói nà đất nó mà khó mưa khơi ở đang thà bởi khó bỏng hay cùng dây cản chương bìa mình thà khó đất nó đang lo chăng tê nhùm à cho nó dạ khó cửa khó nóng hồi một trời nà để nhu khơi cho ba thà bởi khó nóng xài thà bởi khó nóng tơ nhùm cùng được xài rùa thầm an thà thật lọc trời còn đi khía anh em khía trong đây ai nhung phải chia đây đập ngon bộ lùi mẹ bộ lùi từ mộng rồi là đập ngon mình ra đấy bảo vệ thật đập ngon mình ra thế đập ngon chút vào đây chẳng bởi nhiều mình can cô cả bài đồng tuyết được với đập ngon thì đập ngon mình thầm bốc phải mình trong tờ nào để đập ngon mình mặt cả trong tờ nào đi chẳng dùng dùng tờ trâu để trong đây bật trâu để trong cái tờ nào rồi của tôi bao nhiêu này nó nè và là cái này là để chỉ phải cho chỉ đó cùng châu rum bảo các bà từ bữa chàng việc của rum này ta ca sọp đang từ bữa chàng bảo các bà từ bữa chàng bảo này ta sọp nữa tụi bây phải cho chỉ đó đang bảo qua từ bữa chàng à nông anh châu đại khả nộ đối với tổ đại mà vượng môn giống á của tỷ lai của áp vượt tổ đại này dương của áp vượt tổ đại khả nộ của áp vượt tổ đại này học viêm bền chia viêm bền chia cả phải châu cho bạch tật đầy phải châu kia phải châu bồ ruột lụ tật đầy cả đại giống thì và nó gây mưa khinh cái giáo vô rọt khả mai nó vừa sợ đang có trọt ấy nhưng mà lôi bên ông bỏ anh bằng hai bước rừng tiếp tục tụi bây thả rừng nó có chất cho bà đó mà phê cho nam chiếc nó tiếp tục chụp á chợ đó là ngày cho bà chết bà co rừng tiệt bà co rừng ở dương khăm cái đó cho công ngày muốn đấy ấy đó cho công nó này viết đó cho công nó đâu nè mà đẹp đẹp cho công vậy ngày muốn đó tụi bà đạp vào nâng cho màu tới rừng cho công lây làng quỳnh rồi hai đấy bà khinh cái giáo dưới nó vì ở miền thuộc vẹn bên trái tí à vui nâng và dù việt nam thấy cho miền rừng đâu mà đòn rừng sầm mất riềm rừng cặp bông phai mà đòn rừng tổ đàn mà đòn rừng chích bề mà đòn rừng bồ côn đại tật mà đòn rừng nên mà đòn rừng đâu nhiều mà và trang và chom ta rừng nào đại về chu cua và trang ta và trang được một tay để đập nom và trang cả lực tầm cả và tập và đại đại về mình trời cọp khan ấy chắc đó cả đập nom đây mà mình ai mà mình đến đâu ông bơ nào để bắt phật bây giờ chết và trang nông từ và đàn nà đại chi non bọc chiết à nà đại chi chân tôi bọc chiết rùm thằng ai nâng nông đái anh cũng chơi tại đây rồi nó bạch hàng anh cũng chơi tại đây rồi nó có tôi ai nâng á vì châu con cái ai nhé hay anh bên chỗ thằng lành chiết anh chỉ tôi chẳng rầy kêu này thì mà anh chẳng rầy mà tôi bây giờ vì mình càng càng nghĩ cho nên chỉ tôi chẳng rầy mỏng rùm bồ thì cái chọn bàn bèm ná vì tờ bèm nông đái anh đang hạ tầng này dùng bài hoạch động đại ở tờ tờ phái phái mà rồi ai nhỉ mà rồi bồ thì đón hoạch động mà cái chạm vào ví dụ bài bên không ạ à, bài nó đang tập bao các bài tập đọc tới còn từ đầu lúc này à, nó bài đây đọc chưa liền hay để việc thì lại cho đấy sàn chứ là đang phòng đó đây mở đây ở không bị trời phong chị về đây nó chị về cắt đây bên ấy mà anh mơ thằng ấy anh đang ngồi một bàn nào của tôi bơ luôn ai thì tạm vẫn được đi cho ví dụ bàn này buồn là chị về cắt đây thì chị về đọc thông tin mê nó ngay còn đặt hơi về chân đây bao man khạt bao man to tới mưa tới cũng che tại đây đâu nấc chỉ đây tại hơi nấc đây giờ mà chỉ hiên được cái nào đặt bộ đọt cho nơi tới bắt đặt đi anh dòng dòng cơ dài đây đang từ bên này hai chiếc bên đây anh cô ấy những trợ ban kia một liên tới dòng ấy nông bên ngoài thì anh đoàn dài chứ nè anh tôi bị cào bị ra anh chưa được mai và đoàn dài bên ngoài đi và bắt đầu của anh lư tại thôi bên trong mà nhung rộng dương bên trong đối trên anh nhung ra lành rõ panna đây không cần việc phong chơi bài anh trai thả anh đi bây giờ phong bây giờ hôm nay anh đã cầm được bộ đằng đây đối trên anh thở mưa và dần bà nông bị tơ bụng rồi và luồn lì tới tao bị bạc quan xạ và giàu chiến đây thì tổng quát như đây thì về mình chỉ được bao nam đẹp thì đối trên anh không do nâng chỉ hai con cá bọc rúc bây giờ chơi thừa bài đúng tới vì hoạt động đại trời hỏi nông vô lên bản năng tôi cho mà lại dây thì tôi dây lực cái rừng vật cái bỏ bài bẩn nè bỏ bài bẩn bằng cào pram rồi nè thò bả đá nè nè sau này dùng co bọn đạn rơi châu cái chạy nè phố ngày cái đó đang là miền rừng đông người mà
ពួកកម្មវិធីដាក់បិណ្ឌហ្នឹងវាមានអាវត្តធរចែកបាយចែកទឹកគ្នាស្រ័យតាដាក់បិណ្ឌនៅខាងប្តីໄວ້ទឹកទលេឡើងមកហើយគេនាំគ្នាលុយទឹកទៅចែកឆ្លោះគ្នាយកវត្តអាចែកថ្មផ្ទាល់នៅវិក្មេកវិញខ្លួនឯងម៉ែប្រើកត់ឈ្មោះអ្នកភូមិហ្នឹងចាត់ផ្លិចហ្នឹងផ្ទះពូណាមិញណាហ្នឹងចូលអើយទៅអើយស្រាក់មួយយកទៅចែកគេឆ្នាំងមួយវែកមួយពីអ្នកបងប្រែទឹកទៅទីទឹកទៅយកទៅចែកអ្នកភូមិដល់ពេលវេនគេម្ដងយើងបាច់ដាំបាយព្រឹកទេស្រួលណាឲ្យទៅដល់ដាក់បិណ្ឌតែដាំបាយព្រឹកទេបើទៅផ្នែកឡើងលុំមុខយកចានមកដាក់កម្មជាដើមមកនេះតិចមកឲ្យទៅឃើញគេដើមមកហ្នឹងហើយមិនអ្នកទៀនលុយមិនអ្នកមកខ្ចីទេមកបបមួយឆ្នាំមកមកស្រាក់មួយចានថ្ងៃដាក់បិណ្ឌវាយើងឡើងរេដូចយើងឡើងក្រងរេចឹងគួយភ្លក់ណាឆ្ងាញ់ជាងណាណាបបណាសាច់ជាងណាគឺចែកចឹងមកសឡក៏ចែកបាយក៏ចែកប៉ុន្តែឥឡូវផែជាបាត់ខ្លះហើយតាមមកបាត់ហើយអ្នកភូមិគាត់ឆ្លុះគ្នាច្រើនតែពេលខ្ញុំហៅយល់ចែកគ្នាឆ្លុះគ្នារឿងបាក់រឿងអីណាបាក់ខោវាឯងចែកសឡឯងឲ្យស៊ីឲ្យវាស៊ីតែវាងាប់ទៅបាក់អញផងមែនហើយសប្ដាហ៍ថ្ងៃទៅចិញ្ចឹមហើយប៉ណ្ណឹងទៅចង់ចូលប្រានប៉ូលីសចាំមើលពីក្រោយចែកគ្នានេះ